koj yuav ua cas li lawm no. Los yuav cas lawv dej ntau khaub ncaws no. Tau hu xov tooj rau tso. No cas tau noj mas. Yeej hais tias lub caij no yeej tej ntuj nag na tseem twb tsis tso nag los thiab no. Yog nws muab cov nag no zais cia haus los cas. Tej liaj tej los ntshe av tawg pleb rhuav xwb lauj. Kuv tswv ntuj no coj tsis ncaj ncees na. Xyov puas muaj dej rau khaub ncaws rau. Nco nco Maiv Vaj lub siab quas dig. Dej tej los tag nrho li thiab. Nqus lub pov los xwb. No yuav cas lawv ntxuag khaub ncaws li no. Tsis muaj txog ib lub dej teem dej li tias yog dej li lawm no. Lub ntuj no yog ua cas li? Tsis paub ua ntuj li. Cov ntuj uas cov pej xeem ntuj saud los yeej tsis paub tias yog tus pab thas ntuj ua no ces kuj pom npav tus pab thas ntuj tshiab thiab los. Tsis paub tias mus laj tab tshiab pom npav tshiab li. Ua no ces cov neeg ntiaj teb ces tsis tso dej nag los ces yuav cas tau dej haus no. Xyoo no ces kawg ntshai plab, liaj ces tawm pleb haum ntsis tiv taw. Txoj no twb toj kiag tus aib zaj qhov ncauj los thiab xyov. Hu xov tooj rau tswv ntuj rau, tsis tau, ua li no mas tsis laib li os. Hu xov tooj rau tso. Mas tsis tau dej nrug khaub ncaws lawm thiab. Mus xov tooj rau. Li no mas, pej xeem ua ntiaj teb no yuav tuag tas xwb. Kuj tag npaum no thiab. Hu keb ib rab xov tooj rau tus tswv ntuj, nrog tswv ntuj tham saib yuav cas lawm. Yuav mus heev tag npaum no thiab. Tsis los nag no pej xeem cas tau noj no, ua ib tug tswv ntuj no tsis ncaj ncees kiag no kom pov npav tus tshiab los, cov lawv tsis pov npav tus tshiab li. Hello, no one is available to take your call. Please leave a message Muaj kav tsis vaj thiab li. Nyob zoo ntawm no yog tswv ntuj qhov chaw hauj lwm lub tshav ntuj nag, call center. Niam tus lej ib yog npaum li kas kom los nag, niam tus lej ob yog npaum li kas kom rhav kub, niam tus lej peb yog npaum li kas kom cuam daj cuam dub, niam tus lej plaub yog npaum li kas kom xob tua, niam tus lej tsib yog npaum li kas kom ntuj tshav ntuj nag, niam tus lej rau yog npaum li kas kom no no, niam tus lej xya yog nrog kiag tus tswv ntuj tham seb nyiam mus rau fab twg. Niam tus lej yim yog npaum li kas mloog xib hwb Txoov cov lus ntuas. Lej xya. Ua lej xya los lej yim ne, sim niam lej yim hos. Zoo siab rau niam txiv tej ntsa cov mloog mov txiab tshua. Kuv Xwb Vam Xaus yog los muab ib qho thiab yug hais txog peb ua lub neej qha quab nyob rau ntiaj teb no muaj rau tau ua cas. Txawv thiab nyiam kuv txom txawv nws rau peb los mloog ntawm Vaj Lug Kub tab sis tas li peb los mloog Vaj Tswv. Nyob zoo ntawm no yog tswv ntuj qhov chaw ua hauj lwm. Tswv ntuj los? Koj muaj hauj lwm dab tsi xav noog kuv tus ua tswv ntuj? Ntawm no kuv yog dov tawm kub na. Do tawm kub, tus do loj los tus do me? Tus do deev do doog do dev. Do dev do doog do deev yog. Tus do tawm kub, do tawm kub mas, do tawm kub npe puv puv, lub npe puv puv do tawm kub mas. Tus do loj los do me no? Do deev do doog do dev. Tus do dev, tib tug do dev no mas, tus do loj ntawd mas. Tus loj los? Tsis koj yog leej twg? Do tawm kub na. Kub kov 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 kiab na. Kub kov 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 kiab, kub kov kov kiab kiab kov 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 no na. Muaj dab tsi xav kom kuv tswv ntuj pab? Ua cas tham rau koj ua tus hlob tswv ntuj, tus no ntiaj teb no sis av nkig nkuav xwb dej tsis muaj txog ib qho li lawm sab laj lawm. Es nag hmo twb nyuam qhuav tso kiag ib kob los thaum tsaus ntuj ne, tsis txog hauv nej los? Koj nyob rau qhov twg? Kuv nyob thaj tsam ntawm Xeev Khuam no. Tom Luam Phab Npas tom Mus Loob lawv twb tig loj naj kawg no ne. Los tom Mus Loob, los Mus Loob cas tsis los txog Xeev Khuam? Tom Luam Phab Npas lawv twb tias lawv nws tsis los tod thiab no ne, yog los txog qhov sab twg tas lawm. Lub caij no twb yog lub caij tias ntuj yuav los nag xya hnub xya hmo no, nej cov nyob saum ko nej, nej ua cas lawm? Yuav tsum tau peb nqa tej dej tej nag tuaj los tso thiab, neeg ntiaj teb no ces tsis laib dej haus ob hnub no ces twb yog xya hli yim hli no ces yav li tas los ntawd mas nag li nag xwb. Poob los xyoo no kiag ces kub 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 xya hli yim hli no twb tseem kub hnyiab, tseem kub hnyiab qees na. Lawv hais zoo tseem txais ho tswv ntuj ho. Ua li, txhob poob siab mas saib xyuas los rau koj. Mam li xyuas los. Khoob khuab na, nej khoob khuab na, txhob cia ntev cia ntev tshaj no tsev dej dag ho. Cia pliag mas hais cov tub txib tub txuas lawv muab nag los mus. Saib xyuas khoob khuab los na, tseem ceeb yog cov nag na. Yuav tsum tso cov nag los ua ntej rau. Ua li, ua tsaug uas koj siv npaum li kas ntuj los nag. Deb sai sai os.